दामरा गोजौआव थांनायनो र' जोङो रायन'आव फैलायबाय जोंनि भिडिअखौ नायलांबाय था होनदो जोङो रायन'आव थाबायनो फैलायबाय रायन' होनदों अन्थाइ गोजासो ने ना दासो मिथिदों थाबायनो अन्थाइ गोजासो अन्थाइ गोजा मानसि फैनाय लाजिदो गेलेनो मोनैनि रागा जोंबाय राजा हो दा जि मोजां मोजां बिबार बारजोब्बाय ने नै बिबार मोजां मोनग्राफोरा फैदोसो नै जि मोजां मोजां बारना दङ नै हाय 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 खाजोबना लाना थांजोबनोसैलै बिबारनिफ्राय साइड जानोनो रोंला जों आरो ओरैबायदि मोजां मोजां बिबार बारजोबना थाबाय नै राजाया जा दुस्थ' खालामसोदो दाबायदियाव सोरबा फैबा बिबार नुगोन नैयाव टाइम पास खालामनो फैलायबाय जा दसे स्कार्ट गोलाव गाननानै ओरैबायदि मोजां मोजां बिबार बारना दङ बेखिनि जायगानिफ्रायनो थांनोनो हायाखै जोङो ओइ नैथिबो गोमो गोमो बारना दङ फै हाय माखो थांगोन दा नै बिबारखौ आं खायाखै सिरिनायसो फैदो राजा जोंनि दै बथला जोंनि वाटार बटल दङ दे आसे आसे टेनसन नाय ना नैफोराव माबा बेफोराव हर थाफैनो हानाय न' आरो नैफोराव आं सिगाङावबो बिनिनो मोनसे ब्लग होखांखाबाय वाव जि मोजां मोजां बिबार ने औ वाव नों थालांखादो दे इयो नोंसानि न' अके ओइ लिंहर आदाखौ लिंहर काम बरिया बरिया बिबार नेथिंसो दोङोन बिबारा थांनोनो बालायलायबाय गोसोफोरा मोजां नङामोन नालाय बि साननैसो ओंखायनो मोजां थाबायनो थाखाय फ्रेस जानो फैबाय ओइ बे नोंसानि न' दा ए दिनैसो सिनायमोन बायदि जोङो आं इखौनो नागिर फैदो नोंसानि न'खौनो आं थांथ'ला दै दिनै अके जेथिंबो बिबार बारि सान्ति नांलायलायो आरोना बेबायदि जायगायाव फैदोंबाथाय राजा नोंनियाव फैना माबायदि मोनदो मोजां मोनदो वाव दै दङमोन दि दैयानो गैला ने नै राजा नैबे न'आवनो थालांदोलै नोङो हर थालांदो नोंनि न' थ' गेलेनोसै फै होमबालाय गेलेनो हाखागौ औ आयौ आं हानाय नङालै नारनो हानाय नङादां नाथायाबो आंहा नैयाव जिरायफाग्रा लोगो गैयालै नङाबा जिरायबाय थागौमोन आं बेयाव आंहा लोगो गैया Seventeen.
Nैला नैबे खुगासो नै खुगा जाजागोन नों दुस्थु खालामनाया अन्थाइफोरा औ थौ ओइ तुंसि गाखोहैनो ओजा तुंसि गाखोहैनो थ' गाखो दे गाखो गाखो ini cikang ni nih ke kamu dan di deh ikini apa yang getang kini yo ini lihat ada hunta kagen baik gini nggak bau garlai beni yo gili naik kena orang tang nambah nah baikkan bayu ini baikkan ibu bayu ibu tanga ibu kemana gili lali gile kira kam gaya zani ya gile lah ini gimana sah ditinggal ya segini tuh ini noga kayak bagaimana nanti ada sah Fitting. pala ang mga kaniniyo ang mga kagat mo Ya. Jangan ada ya masak kan? Betul. chicken lollipop Chicken lollipop. Oh, tahu ni tahu. Matang kang. tuh Entah apa ini ah? Zara tu. Nih item perabinnya menu red tea, milk tea, green tea, coffee, black coffee, veg pakoda. Ada masak kan nggak? Fried rice. Oh. Hai. Ro. Masak kan nggak? Lain aku bisa. Tarah lagi. Hah? Tama. Mana itu rasa? Chicken puka chicken. Jangan itu ready ke kabar ini. Ambil kan chicken puka. Chicken puka. Chicken pokora jadi kaya jengna, lugu ah. Sekarang saya sini. Jadi ada mana itu aku jangan macam ni neng jatuh nang ada di ni deh. Jangan jadi cuy. Neng ni aja. Ikini aku nudu show nak kita dengan sendiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ta. 20 taka kuri mansio. Ibis asak ni. Button sedang. Button mal. Getau. Sada. Itu. Nggak betah menjani se. Ada. Oh. bisa nggak Ada kayak kecaleng bau lai chicken nih malah. Getau macam saya. Oke. Ada kayak kecaleng ah. Maybe ni lengan lah saka. Lengan. Ayah. Laba minggu kang lah tuh noh. Đây mà mình bay thì để thằng yêu thằng. Tàu ca ngọc. dạ thì Đây hưa cái lấy đó ơi nên đã sẽ bay phai hăng rồi đi. Đây coi là đi giống như thế là giả đây làm gì vậy đi? Giống như thế đây là này đi cái răng bật tháo. Đã đây lang ba sẽ đây ra sinh rồi giống nhỉ? Tegli. Fulano. Mau pun. Oh pernah.
Oh, dahuynya aja lagi sih. Nih, bibar kau deh. Bibar begor kau deh. Kami sih jenguk di moksho, baru nang. Reno kan kan seru. Nih bibar keras no ya. Ada nak kan ada bindra. Handa lang na berasa baik deh. Tadi sepena ada di. Nih. Santata. Santata. Desabai. Oh, desa beda. Nang mari mendap hai nane. Majang menda. Desa mendap. Desa apa? Mama za. Majang menda. Mama za ke zam le. Chicken pokola megi. Wow. Ser za ke? Ada. Ada, tata. Ada. Tawa. Tawa ini. Tawa. Mas. Mama hari za. Ini. Masa ini kuat nene ini. Masa sekarang sini wortel ini set. Mama begitu ya. Mama begitu. Mama begitu om nani. Pakar.